Ayé ẹ máa bàjẹ́, ó máa bàjẹ́ tó yẹ pé ó máa rọ́tì ní wọ́n gun ọ̀kadà, máa ní kọ̀kadà yẹn kó pa ẹ ni kó tó. So don't injure her. Telling you to leave him, you refuse. Money wey I give am, wetin she use the money do? Please don't injure her. Comot for my body and make it. Èmi kọ́ ló ń rí, màmá mi ló ń rí. Ó sì máa padà mú àdá. Everything wey I put my hand, e no dey work. Na my mama go still carry cutlass, still dey follow you up and down. Wey she Hey guys, this is your girl Chamaka Ugo, Asa Odogwu one. Nnukwu Adamu Obia Jemon. So guys, I'm here again with this young lady. Grace. So, you know, like I told you, me coming out again to meet you is not really about you, but about your mother called me. She condemned everything you did. I don't know why you sent her my number. The guy too, your ex-boyfriend, like, I felt his pain. I really felt his pain. I've been talking to him again. Like what you did. I told him I'll be coming today. I don't know. Two of you are still very, hi, fine girl. Two of you are still very young people to have your life messed like that. But what you did to him was really so bad. I don't know. And to cap it all, you lied to me. I don't even know. Sorry na. If I not tell you like that, you no go follow me go. Na why I lie. No vex. So what's his name? Ola. So I want to see him today, and maybe hopefully he lets everything go today. I pray, because if you no forgive me, my life will don spoil. I pray make you forgive me. You didn't think about your life spoiling when you did everything you did to him. That was so evil. That was so inhumane. Like, how could you do that? You knew the money was not his own. You knew he was serving somebody. Jesus, you did a lot of evil to that man. Anyways, I don't even have strength, and it's like rain wants to fall. Let's see him first. Ola, Mr. Ola. Madam, na you again? Yes. Why you go still come with this girl again na, madam? Why you wan make I just dey vex every day like this? No lie, make I dey vex every day. Abeg, no me. Comot one side, jare. Make you dey one side, jare. Abeg, just dey. Well with me. Just dey your dey, abeg. Just dey. I don tell you, madam, na why you come still carry am come? Dey punch me. This girl don become another thing for my life. Abeg, just let am dey now. She's not supposed to be coming here with you. If you wan come, I don tell you. If you wan come, if na only you dey come, you are highly welcome. But if to say na she you dey bring come my life again, you dey cause another problem with me now. Abeg, I never still dey balance from the one wey I dey. Make I come still dey add her own, join my own this thing again. Abeg, just make she just dey. Abeg. See, I want the way wey she dey like this now, wey I dey see am like this, e go dey make me dey provoke more ni. I no go fit tell you some kind thing wey be say I suppose tell you as a person. So e better make she comot, make she dey. Tell am make she excuse us, abeg. Ola, since that day, as she dey like this now, nothing dey okay with my life. See, you never hear, you never see anything o. You go suffer. I don tell you from, see, the kind suffer wey me I suffer, you never suffer the one quarter like this o. You go suffer from now till Genesis. Ah, you never see anything. All this one wey be say you dey carry madam dey waka up and down, dey follow am dey join body like this now. I no understand. This one wey just dey become, I no know, maybe na handbag na you be to am ni. Maybe two of una, make una carry una sef dey go outside. See, as I dey like this, I don tell you, the place wey you put me, I don dey there. My family don disown me. My mama don die all because of you. So now, wetin you come wan make I come do? Comot, just dey one side. Madam, shey you wan follow me talk, abi na she you bring come? My life no dey okay. My life don scatter. I dey tell you. See, as you dey like this, dey pursue me for dream. Everything wey I put my hand, e no dey work. Na my mama go still carry cutlass, still dey follow you up and down, wey she go dey pursue you like this until she comot your head. Forgive me. You know wetin? You don't know wetin you cost me. You don't understand the kind pain wey you put me through. You understand the kind sufferness wey you don put me through. Because of you, my mama don die. Because of you, my family don disown me. You come still want forgiveness. Ah, madam, now why you dey do like this now? If I be your junior brother, you no go let me continue now. Leave me, make she just leave me o. Abeg, I don tell am make she dey, and I don tell you. I want you to be fine. I want you to be fine. You're still so young to be going through all this. Please, I want you to be fine. I want her to be fine, but mostly you. Like this now, madam. As she dey with me, when she dey in front of me like this now, I dey provoke. Shey she fit excuse me and you make we just talk? Ola, abeg. Help me tell am make she comot. Okay, can you excuse us? Help me just tell am make she comot. This is not the end of the world. You're still so young. Everything will be fine. Madam, madam, but can you please, Ola. Can you just please, can you just I told you to stand by the side. Can you just please help me to tell this lady to leave this place? I'm going to drag her out again o. Ola. I don tell, abeg, I don tell you make you no dey bring this. I told you now to stand by. Please don't injure her. Please, oh, don't injure her. Don't. Madam, madam. Ola, forgive. Madam, help me tell this girl. I go wound am o. Don't wound her. I go wound am o. Don't wound her. Ola, forgive me. Please. My life no dey. Help me ask am. The money wey I give am, wetin she use the money do? The 4 million naira wey I carry, wey she say her mama get kidney problem. Help me ask am say wetin she use the money do. Everything I've done for this lady, na just pure, pure good. With good heart, na I take dey do everything for am o. But at the end of the day, she take bad, take, na inside her own wahala, na im make my mama die. Na im put me through all this pain wey I dey go through now. Now she don make me dey where I dey like this now. Make she leave me now, make she dey go her own now. She say, see, you never see anything. You go suffer. You go suffer, eh? Oh my goodness. I go comot, comot my. As I dey even dey see you go. See, you're so stubborn. I'm telling you to leave him. You refuse. Make I comot for here now. Leave him. Ola, please now. I no understand this kind. Leave my leg now. Wetin wan cause all this nonsense now? Abeg, Ola, please. Shey you no go? Which kind woman being be this one now, madam? My life don scatter, Ola. You never hear anything. See, I dey tell you, you go suffer. Your life never scatter. See, I still dey tell you. Ayé ẹ ò tí bàjẹ́. Ayé ẹ máa bàjẹ́. Ó máa bàjẹ́ tó jẹ́ pé ó máa rotten ni. Wo, ó tí mọ nǹkan kan bó. Wo inú life tó wo. Jẹ́ kí n sọ kíní kan fún ẹ. O ò tí ì rí nǹkan kan bóyá wà yìí o. O ò tí ì rí anything. You never see anything as you dey like this. You go suffer to the extent say, see, dog na him go come chop your dead body. As you dey like this, I never see. Comot for my body and make it. He will injure you. Can you leave him alone? Madam, let me tell you Can you leave him alone? He will injure you. Can you leave him alone? Simple question na I ask am like this wey she never answer. I say make you help me ask am. Na simple question she be. I say make you ask am wey she never answer. Okay, he's asking you, what did you do with the money he Tell the madam wetin you do. Leave me. Tell the madam wetin you do. So what did you do with the money? I dey here, I dey wait for you. Tell the madam wetin you do now. I dey wait for you. What did you do with the money? I put am for my account. Make she dey tell you now, madam, I dey wait. Make she tell you everything, because this girl make me call insult. The kind insult wey I see for the house wey I dey live, for the place wey I dey live before. Imagine this stupid girl go dey date one small boy for the next street wey dey for my area. Na him she carry my money go give, say her mama get issue. You never see anything o. Wo, ayé ẹ, ó máa rotten báyìí ni, o ò tí ì rí nǹkan kan. Wo, ó máa rí, wàá rí, wàá rí owó báyìí, ó máa pè ní pépà, o ò tí ì mọ nǹkan kan. Ola, forgive me, Ola. Ẹlẹ́dàá ìyá mi, tí ò bá ní dáa fún ẹ kí n mọ nǹkan tó fà. Ola. Ah, my mama, my mama. Oh, na cutlass she go still carry take dey follow you up and down. You never see anything as you dey like this. Ola, forgive me. E be like say you dey craze. O ò tí ì rí nǹkan kan. I dey see you for dream, dey pursue me. Àlọ́ ò tí ì mọ nǹkan kan. Gbogbo eléyìí tó ń rí yẹn, èmi kọ́ ló ń rí, màmá mi ló ń rí. Wọ́n sì máa padà mú àdá. She go carry cutlass like this, take dey follow you up and down until she machete you before you. All this one wey you dey see na preamble. You never see anything. O ò tí ì rí movie rárá. Gbogbo eléyìí tó ṣe ẹ̀, òun act lọ́wọ́ fún mi ni. Ó sì act lọ́wọ́ fún mi ní sẹ́. As I put the money for my account, that time my boyfriend. Àní kò ṣàlàyé fún wọn gbogbo nǹkan tó ṣe fún mi. I don't know say all this thing go cause you pain. Ah. She said money is in her account. Madam, madam, as e dey like this, the only solution wey dey inside this problem, the only solution wey she fit do for me, na make she transfer the money back. Make I go carry money give the person, because as I dey like this now, I no fit go meet my family anymore because my family don disown me. Wetin you go wan make I do now with this kind person? Shey, okay, na she go be my family. I no fit collect this one as my family now. All the inheritance wey be say I suppose inherit for my family now, they don, shey, as dem chase me comot, why I dey live for all this kind ghetto place? Shey na him go, I no fit marry anybody again. I dey here, I dey do bachelor's lifestyle. Can you stop saying that? Can you stop wishing yourself bad? Stop. Your life will not end here. This kind girl wey you still say you dey, you never see anything. But this is not the end of life. Àlọ́ máa suffer sẹ́, wo, wèrè gbogbo wèrè tí máa ṣe fún ẹ. Kódà kan kí n rí ẹ lójú títì. Kí n rí ẹ lójú títì, kí n gun ọ̀kadà, máa ní kọ́kadà yẹn kó pa ẹ ni, kó tó di pé kí ni, o ò tí ì mọ nǹkan kan. You never see anything. You go see, you go see the other side of me if you go. All those one wey dey see, you dey act movie ni. Stop, please. Stop wishing yourself bad. You're still very, very young. How could you say this? You don't know what will happen the next day. You could leave here tomorrow. Madam, this lady has already ruined me already. But your life will not end here. You still have so much life ahead of you. You still have so much life ahead of you. The only favour wey she fit do for me as she dey like this, wey she dey beg me, be say make she just help me refund the money. If she fit refund the money, everything don solve. Help me beg am, if she fit refund the money o, make she just help me refund the money. Help me ask am now. Where the mama? Where your mama? Your mama dey village. But at the end of the day, wetin you take collect money for my hand? But was your mother ever sick, or did she have kidney issue? She no sick. She no sick. Jesus. Don see am. You collect money from my own, go dey give another boy. You collect money from my hand, go dey give another guy, one small boy wey dey my own street. That one come, if that one come see me, go come dey do like this for me. Go come dey do like this for me. I no know say na based on say me and am dey date one woman, na him cause am. He come talk say make, abeg, just tell am make she just comot. If she don get the money, make she come. Ehen, I go welcome am with open hand, collect the money. After that one, nothing. Na only how far, how far we fit dey see for ourselves o. But aside from that, madam, you never see anything. Ah, òkú ìyá mi, tó bá kọ́kọ́ mú ẹ lójú oorun lásán, àní kó tiẹ̀ kọ́kọ́ ṣá ẹ, kó ṣá ẹ wẹ́lẹ́wẹ́lẹ́ báyìí, kó ṣá ẹ kí gbogbo orí ẹ, kó gún gbogbo orí ẹ níṣó, kó mọ, kó tí ì rí kọ̀kọ̀, gbogbo eléyìí tó ń rí ẹ, o sì ń rí fíìmù ni. Wọ́n yìí ń ṣe fíìmù fún ẹ lọ́wọ́ ni, gbogbo eléyìí tó ń ṣe ẹ. Wo, madam, abeg, no let am, make e no be like say I dey insult you. I no come here come insult you. Na she o. As you bring am, if to say you no bring this foolish girl wey you carry come, if to say you no carry am come my domot now, all this kind word wey you dey hear now, you no go use ear hear am. Abeg, just dey. If next time wey you wan come, no carry am come my place. Me and you fit talk better. If you get any work wey you wan give me, as I dey like this, I dey work o. I dey do all sorts. Ah, because since they don put me for this kind condition, na German German na I dey take dey survive for street. So abeg, just help me carry am comot for my house, make una help me lock gate, because na only me dey inside my compound. Make all my fowl, make dem no run, because as those fowl dey, make dem no leave this compound, abeg. Madam, tó bá ti lówó mi lọ́wọ́, kó bá mi kówó mi, make you help me bring my money ASAP. Transfer am give am, she go give me my money. I no need you to even, I no wan see you one on one like this, because if na you bring the money one on one, you fit bring am come make I still kill you. Ṣó ti yé ẹ? Make you no come, make you no come my domot rárá rárá. Give am the money, she go carry the money give me. Na better person be this. Even if which man go wan see this kind person now wey no go wan marry am? But you, you see how you useless your life. Olóṣì. Ó dàbí nǹkan tó fi ń nulẹ̀. Ola, abeg. Mi ò fẹ́ rí ẹ rárá rárá nílé ayé mi. Kó ṣì dànù kó kówó ẹ lọ. Madam, come. You sef, you no dey hear. Come. What did you do with the money? What? You said it's in your account, right? So he said he needs the money. So once you transfer, I think that's the only solution here. I give my ex-boyfriend so he come spend. As this situation come come. Now, now go. What did you say? What did you say? I give another of my boyfriend that time, but he don transfer the money for me back. Okay, he don give you the money back. So you come and give him the money. Can you transfer the money to him now? No, but I will come give am the money. Why can't you transfer it to him? Eh? I have to go and withdraw it. How can you withdraw 4 million? Are you okay? I cannot transfer. So that means I'll ask him for his account number. Then when you get to the bank, you transfer it to his account. Yeah, yes. I'll call him now. Once we leave now, I'll call him to send his account. Okay. Thank you, ma. Or you can transfer to my account, then I'll give him. Thank you, ma. Thank you, ma. Thank you, ma. Ah, you are God sent. Thank you, ma. Thank you, thank you, thank you. Thank you, ma. But you no do well. Oh. You no do well. How could you do that? I know, I know. How could you? I know. Jesus, how could you do that? That was so evil. I know. Lord, I'm out of here, please. Just, I'll send you my account. You transfer the money, then I'll call him and transfer to him. Okay, ma. Thank you, ma. It's okay. Thank you. Okay, Ola! Wait, Ola! Ola! Ah, madam. Please, she said she wants to transfer the money. So I don't know if you could send your account number. Yeah, like, send to me. Then I'll send to her. Oh, okay. Just, no wahala. You have account, If she don ready to refund my money, because as I dey like this gan, I still dey boil, but no wahala, I go transfer my account number give you. Okay. If I don send am give you, you make, because as I dey, I no even wan see anything concerning am. Partaking gbogbo nǹkan tó bá ti jọmọ́ life ẹ, jọ̀ọ́ nítorí Ọlọ́run, jìnnà sí mi, má tiẹ̀ súnmọ́ mi. No come close to me at all.